ज्योति तट विपिन संगीत करबो मुदा बीरी नारी बदन कमला स्वाद मधुप रमा शंभु ब्रह्मा सुरपति गणेशार्चित पदो जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु। मो ना बुद्धदेव राउत देव इंटरनेशनल स्कूल चेयरमैन आम प्रत्येक वर्ष भाई वर्ष आम आनुआल डे सेलिब्रेशन आम पालन कर आज डे 2 दिन आम पालन करूँ आज और काली 23 और 24 आज 27 इवेंट अच्छी भेराइटी ऑफ इवेंट अच्छी खाली डांस और म्यूजिक नुह ता छड़ा अलग बहुत प्रकार इवेंट आम भर रखी काली भी सेमती बड़ इवेंट अच्छी आज पिला माने बहुत एक्साइटेड अच्छा पेरेंट्स भी आप देखिपार पेरेंट्स भी केते एक्साइटेड अच्छा इवेंट को देखापी यहाँ मोर टीम एफर्ट आम जो स्टाफ आम टीचर्स से जो टीम एफर्ट करके सक्सेसफुल कराऊँ थैंक यू वेरी मच आउ मो पेरेंट्स को भी बहुत थैंक यू कि से आम ट्रस्ट रखुच्च आमको सपोर्ट दौरान थैंक यू। जगन्नाथ सर आज जो देव साउंड जीव सर आज देव इंस्टिट्यूट स्कूल जॉइन करते वार्षिक उत्सव कौन कह नमस्कार खंबगड़ी सत श्री अकाल वड़क्कम गुड इवनिंग एवरीवन I am Dipadisha and I am very three and it's our great pleasure to welcome you all to this year's XTCE. Today we have gathered here to celebrate the culmination of another successful year filled with achievements, jolliness, cheerfulness, enjoyment, growth and unforgettable memories. We are truly honored and delighted to have our Honorable Dr. Surendra Patnaik as our chief guest and our respected Dr. Manish Ranjan Tripathi as our guest of honor. Esteemed Ms. Pitambari Bagla from Oxford University Press as our chief speaker and Honorable Dr. Prasanna Kumar Sahu, founder trustee Dev International School. Also, a heartfelt welcome to our biggest support system, our torchbearer of the school, our chairman sir, Mr. Our administrative officer sir, Mr. Nirmal Kumar Rana, our vice president sir, Mr. Ravi Narayan Rayat Singh, our academic coordinator ma'am, Mrs. Sonia B. As we embark on this journey of camaraderie and celebration, we would like to express our sincere gratitude towards our esteemed guests, parents, guardians, along with press and media and all our students. Your presence truly elevates the occasion and we all look forward to creating lasting memories together. The much awaited eve is in front of us to showcase all our achievements and zestful talents. Here is Odissi, the architectural, ritual, artistic and lyrical dance of India. It is the oldest surviving dance form of India on the basis of archaeological evidences. Being such a serious dance form, our scholars have represented it in a skillful manner. So, without any further delay, let us encourage ourselves to emerge in the joyous atmosphere and welcome our texturous performers for a graceful Odissi performance. सक्सेसफुल मोर इंटेंशन कि आज एयरफोर्स गोटे सक्सेसफुल पोस्ट जयपुर जन्मस्थान गोटे आगे भी चिंता रखी 10,000 पिला। थैंक यू।